Vá, hvað þinn er stór. Mér gerir alveg það sama samt. Minni bara aðeins. Minni. Ég skipti bara máli hvernig hún notar hana. Þeir eru báðir flottir. Þeir eru báðir flottir. Afsakið, drengir. Upp á svið, núna. Þú má drífa okkur stað. Ja. Ertu að taka mynda? Ja. Af hverju tekur mynda hans? Ég líka með svo stór. Hún tekur aldrei mynda mínum. Ja. Aldrei.